วันนี้จะได้พูดกันถึงเรื่องกิเลสกับความสิ้นกิเลส Today I'm going to speak about the defilements and the end of defilement. สิ่งที่เรียกว่ากิเลสนั่นแหละเป็นปัญหามากที่สุดสำหรับมนุษย์วิกฤตการณ์ต่างๆในโลกทั้งหมดเกิดมาจากกิเลสของมนุษย์เราจึงควรพิจารณาเรื่องนี้กันให้ละเอียดYou'll be hearing the word kilesa very often tonight. The usual translation for that is defilement or defilements, but I'll be using the Pali word kilesa or the Thai word kiles. The reason we're talking about this subject is because all of the various problems that arise in human activities are a problem of the kilesa. These kilesa are the largest problem that we have, and for this reason it is necessary that we talk about them. So tonight we will discuss the kilesa and the end of kilesa. โดยส่วนตัวบุคคล ก็มีกิเลสเป็นอันตรายทำให้เกิดความทุกข์โดยส่วนรวมของโลกทั้งโลกมันก็มีกิเลสของคนในโลกจำนวนมากทำให้เกิดความวุ่นวายและเป็นทุกข์จึงเรียกว่าทั้งส่วนบุคคลก็ดีหรือส่วนสังคมก็ดีมันมีกิเลสเป็นตัวเหตุให้เกิดความทุกข์ As individuals, our personal kilesa cause dukkha for us as individuals. Collectively, the kilesa of all the people in the world cause dukkha for everyone and for the world. The collective kilesa of different people lead to very many problems in the world, and so this is an important topic or matter with which we must study. สำหรับคำบาลีว่ากิเลสะ แปลว่าของไม่สะอาดหรือของสกปรกหรือสิ่งที่ทำให้เกิดการสกปรกที่โดยความหมายก็คือทำให้จิตใจผิดปกติเข้าใจผิดเห็นผิดแล้วเป็นเหตุให้กระทำผิดแล้วก็เดือดร้อนและเป็นทุกข์ The Pali word kilesa literally means unclean thing or dirty thing or things that lead to dirtiness, filthiness, uncleanness. The meaning of kilesa are things that take the mind from its original ordinary state or interfere with that state. The kilesa are things that disturb and disrupt the mind, that lead to wrongness or incorrectness of the mind and in the things that the mind does.
เราสนใจกันแต่เรื่องความทุกข์ที่เราไม่ชอบเราก็ไม่เคยจะสนใจถึงต้นเหตุที่เกิดความทุกข์คือกิเลสดังนั้นเราก็ควบคุมกิเลสไม่ได้ The kilesa in the fact that they in this taking the mind out of its original ordinariness and in leading the mind into wrongness and leading to wrong actions and wrong thinking, this causes dukkha. Now most of us don't like dukkha and want to get rid of it, but we don't give much attention to the origin of dukkha, the cause of dukkha, which are the kilesa. And so we are not very successful at eliminating dukkha. And so we need to take a good look at the kilesa. การทำวิปัสสนาก็เพื่อให้รู้จักกิเลสชัดเจนให้รู้วิธีที่จะกำจัดกิเลสจนสำเร็จขอให้เข้าใจไว้อย่างนี้ก่อนถ้าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับกิเลสก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำวิปัสสนา Vipassana or vipassana is a way to study and see the kilesa clearly. This is what vipassana is for. Through the practice of vipassana, the kilesa and how they act and the problems they cause are seen very clearly. If there are no kilesa causing problems, then there is no need to practice vipassana. So this has to be understood correctly if one is going to practice any form of vipassana. ถ้าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับความทุกข์เราก็ไม่ต้องทำวิปัสสนาเราทำวิปัสสนาเพื่อตัดต้นเหตุแห่งความทุกข์ If there is no problem of dukkha, then there is no point in practicing vipassana. The only reason for practicing vipassana is to cut off or dig out the root cause of dukkha. So understand this very clearly. The proper or the reason for practicing vipassana. เราควรจะมองดูให้ลึกลงไปถึงต้นเหตุหรือต้นตอของกิเลสกันอีกชั้นหนึ่งเพื่อจะให้ง่ายขึ้นในการที่จะควบคุมกิเลส We should look on a very deep level in order to see the origins of the kilesa, in order to be able to deal with them and thereby eradicate dukkha. ในชั้นนี้อยากจะขอร้องให้พิจารณากันให้ลึกลงไปจนถึงสิ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณ So on this level, I'd like you to look more deeply until you see the causes or the roots that give from where the kilesa come from, and these we call the instincts. So look very deeply at the instincts, which is where the kilesa arise. เราจะถือเอาความหมายตาม
คำในภาษาบาลีคือสัญชาตญาณสัญชาตญาณสัญชาตะแปลว่าเกิดเองญาณแปลว่าความรู้ความรู้ที่เกิดได้เองโดยไม่ต้องมีใครสั่งสอนแต่สิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดมันมีความรู้อันนี้ชีวิตจึงรอดอยู่ได้นี่เราเรียกว่าสัญชาตญาณ In Pali there is the word sanchatayan or sanchatayana which we translate instinct. Sanchata means self-arisen or born of themselves, and yana means knowledge. So sanchatayan is knowledge that is self-born or born of itself, meaning this is kinds of knowledge that arise independently of teachers or of any instruction. It is knowledge which arises on its own. So this is what we mean when we use the English word instinct, knowledge that arises on its own. สิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดจะต้องมีสัญชาตญาณคู่กันมามิฉะนั้นชีวิตตั้งขึ้นไม่ได้หรือดำรงอยู่ไม่ได้ All living things, all animals and plants must be accompanied by these instincts. Without the instincts, nothing could maintain itself, nothing could keep itself alive. The instincts are absolutely necessary for all forms of life. This must be understood from the beginning. No one should misunderstand that we are trying to get rid of or eliminate the instincts. สัญชาตญาณพื้นฐานเราไม่ถือว่าดีหรือชั่วเป็นแต่เพียงให้เกิดความรู้สึกสำหรับจะมีชีวิตอยู่เท่านั้นเองสัญชาตญาณพื้นฐาน The fundamental instincts, we do not hold these to be good or bad. All they are types of awareness or sensitivity that are necessary to maintain life. And so we don't call them either good or bad. ความรู้ของสัญชาตญาณพื้นฐานที่ไม่ดีไม่ชั่วมันเป็นเพียงว่าความรู้ว่าจะมีชีวิตตัวตนมีตัวตนได้อย่างไรจะถนอมชีวิตนี้ไว้ได้อย่างไรแล้วก็จำเป็นมีความรู้ที่จำเป็นก็ออกมาว่ามันจะต้องมีอาหารกินมันต้องหาอาหารมันต้องกินอาหารมันต้องต่อสู้อันตรายหรือถ้าต่อสู้ไม่ได้มันก็วิ่งหนีเป็นต้นเหล่านี้มันรู้ได้เองสำหรับสิ่งที่มีชีวิตและไม่จัดว่าดีหรือชั่วยังไม่จัดว่าดีหรือชั่ว These basic fundamental instincts, which are neither good nor bad, are only concerned with continuing life. All this basic level of knowledge is concerned with protecting the self. There is a basic instinctual awareness of a self, and then these instincts do what must be done to maintain this self as a living thing. That means that when it is necessary to feed the
this living thing, the instincts act in a way to bring about feeding. When there is a danger, the instincts have the knowledge necessary to flee from that danger or to cope with it in some way. And these are knowledge that arise naturally within this self, this basic entity. แม้ที่สุด แต่ต้นไม้ทั้งหลายเนี่ยมันก็มีความรู้สึกหรือมีความรู้ชนิดหนึ่งซึ่งรู้สึกว่ามีตัวเรามีตัวตนของเราแล้วก็จะต้องหาอาหารกินจะต้องต่อสู้หรือจะต้องหลบหนีอันตรายกระทั่งว่าจะต้องสืบพันธุ์เป็นความรู้ที่เกิดได้เองเกิดอยู่เองมีแล้วเสร็จในตัวเอง Even plants, even trees have a kind of awareness or sensitivity or knowledge of some kind of self, where there is some identification with itself as a separate entity. And then plants, trees, do what is necessary to maintain the continuation of this self. And so the roots spread out in search of nutriments, and the branches and foliage develop in order to capture the sun's rays, and there are escape mechanisms which plants have, and then there is also the ability to reproduce. All of these are natural arising types of knowledge, instincts of the living things, even of plants. ที่นี่ก็มาดูที่สัตว์ มันก็มีความรู้ที่เป็นสัญชาตญาณรู้สึกว่ามีตัวตนของมันซึ่งจะต้องถนอมซึ่งจะต้องรักษาไว้ให้คงรอดชีวิตอยู่มันจึงหาอาหารจึงกินอาหารจึงต่อสู้จึงหนีภัยกระทั่งว่าจะสืบพันธุ์เป็นความรู้ชั้นพื้นฐานมีอยู่ในชีวิตโดยไม่ต้องศึกษาจากใคร Then the animals have this basic level of knowledge also. There is the knowledge of some kind of self, of an individual entity, and then the knowledge of how to maintain and protect this self. And this knowledge takes the forms of finding food, shelter, fleeing danger, fighting when it's necessary, and then the reproduction or breeding instinct. All are designed to protect and maintain the self. And none of this knowledge needs to be trained or taught. It naturally is present in this self. ทีนี้ก็มาถึงคนความรู้ที่ว่ามีตัวฉันมันก็เกิดเองความรู้ที่จะถนอมจะรักษาจะพัฒนาตัวเองมันก็เกิดเองจึงต้องการอาหารจึงหาอาหารจึงกินอาหารจึงต่อสู้หรือจึงหนีภัยอันตรายกระทั่งว่าต้องการจะสืบพันธุ์เพื่อไม่ให้สูญพันธุ์ไม่ให้สูญตัวฉันไม่ให้สูญพันธุ์มันก็มีเท่ากันในต้นไม้ในสัตว์และก็ในคนหากมันต่างกันเพียงระดับเท่านั้นแต่มีความหมายเหมือนกัน Then we come to people, and in people there is this self instinct. There is the I, the me. And so people also have this instinctual, basic, fundamental knowledge related to the protection, the maintenance, and the development of this self.
So there's the need for food, and then the looking for food, and then finding and eating the food. Struggles, the instinct to struggle or fight, the instinct to flee, and then the reproductive instinct, which is to continue the self, so that the breed or the self doesn't disappear. So in plants, animals, and people, these basic instincts are present, and they're fundamentally the same. They have the same meaning. The only difference is they work and function on different levels. มาถึงตอนนี้ก็ขอให้รู้จักสิ่งนี้หรือสัญชาตญาณอันนี้ว่ามีอยู่เองมีมาในสิ่งที่เรียกว่าชีวิตแล้วก็ยังไม่ดีไม่ชั่วคือยังไม่จัดว่าเป็นกิเลสหรือเป็นโพธิเป็นสัญชาตญาณพื้นฐานที่ยังไม่จัดว่าเป็นกิเลสหรือเป็นโพธิ So this basic self-instinct that is present in all living things, realize that at this level that we've talked so far, it is only just an instinct. It is neither good nor bad, and it is not kilesa, nor is it poti or enlightenment or a factor leading towards enlightenment. It is neither enlightened or defiled. It's just basic, fundamental knowledge that arises in all living things. ทีนี้ในความรู้ สัญชาตญาณที่เกิดเองเนี่ยมันมีใจความสำคัญคือว่ามันจะรู้มันต้องรู้จะรู้ถูกต้องหรือรู้ไม่ถูกต้องนั่นมันอีกเรื่องหนึ่งแต่มันต้องรู้แน่ๆนี่จะต้องสนใจให้เป็นพิเศษว่าเรามีสัญชาตญาณที่เป็นความรู้ที่จะทำให้รู้ก่อนมันจึงค่อยไปแยกกันเป็นรู้ผิดหรือรู้ถูก Now the fundamental meaning of these instincts, this knowledge that arises by itself, is that it's knowledge. The instincts have to know. There must be some knowing. There is something that is known. But this doesn't say whether what is known is right or wrong, whether it is correct knowledge or incorrect knowledge, but there's just some kind of knowing. And so in the instincts there is knowing or knowledge, but we haven't gotten to the point where we separate it into defiled knowing or enlightened knowing. ทีนี้เด็กทารกเด็กที่คลอดมาจากท้องมารดาท้องแม่มันก็มีชีวิตแล้วมันก็มีสัญชาตญาณนี้ติดมาในชีวิตเต็มตามธรรมชาติเรียกว่ามีแต่เพียงความรู้ที่เกิดเองเป็นความรู้พื้นฐานที่จะมากลายเป็นความรู้ถูกหรือความรู้ผิดเราจะต้องนึกถึงเด็กทารกที่คลอดมาจากท้องแม่มีสัญชาตญาณพื้นฐานนี่ติดมาด้วยเสร็จ In a newborn infant, these fundamental instincts are present are completely present in that newborn infant. And so what we need to consider is whether this complete set of instincts that is present in the newborn infant, whether or not whether they will develop in a defiled way or an enlightened way. The question is, what's going to happen to these things? Where are they going to go once the newborn infant is born?
ไม่มีกิเลส ติดมาในจิตใจของทารกเหล่านั้นไม่มีความรู้ติดมาในใจของทารกนั้นมีแต่สัญชาตญาณพื้นฐานที่จะมีความรู้ต่อไปจะรู้ต่อไปในทางถูกหรือในทางผิดมันอาจจะรู้ได้มันต้องให้ถือต้องเห็นว่าเด็กทารกนั้นยังไม่มีกิเลสออกมาแล้ว The newborn infant has no kilesa. There is no defilement in the newborn infant. And there is no knowledge in that infant. All there are is the instincts to know. That is all that's present, is the instincts to know. But once it's born, then these instincts to know can develop one way or the other. เด็กทารก เกิดมาแล้วภายในไม่ 2-3 วันก็ได้มันก็เริ่มทำตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เริ่มทำหน้าที่ฉะนั้นอารมณ์ข้างนอกเนี่ยมันจึงไปกระทบจิตใจของทารกซึ่งมันจะรู้สึกเวทนาอันแรกก็ดูมันจะเรื่องกินนมแม่หรือกินอาหารแล้วมันรู้สึกอร่อยมันก็รู้สึกมีเวทนาพอใจถ้าพอใจมันความรู้มันก็เกิดขึ้นว่าพอใจแล้วก็อยากให้มีมากขึ้นอีกนี่แหละไอ้สัญชาตญาณกลางๆที่ไม่ดีไม่ชั่วนะมันจะเริ่มน้อมมาสู่กิเลสคือความอยากอย่างไม่มีความรู้นี่มันก็เกิดกิเลสประเภทประเภทpositive ถ้ามันไปพบสิ่งที่ไม่อร่อยสัมผัสกับสิ่งที่ไม่อร่อยไอ้สัญชาตญาณกลางนี่ก็จะน้อมไปฝ่ายกิเลสที่ไม่ชอบกิเลสที่เป็นฝ่ายไม่ชอบนั้นทารกนั้นจึงเริ่มมีความรู้สึกมีกิเลสประเภทชอบหรือไม่ชอบหรือเฉยๆขึ้นมาแล้วเนี่ยกิเลสตั้งต้นที่ตรงนี้ Just 2 or 3 days after birth, the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, i.e. the sense organs, the sensory apparatus of that infant begin to work and function. And as they begin to work, then they will make contact with external sense objects. And then there begins to be knowledge of these external sense objects. Through this contact that arises, then there is feelings about that contact. And then the knowledge, the basic instinct toward knowledge starts to develop into knowledge of things such as the feelings. For example, probably the first feelings that arise are the infant's feelings towards mother's milk. As the infant is drinking the milk, there arises the pleasant feelings of tasting good, feeling good, deliciousness, whatever. And from this nice pleasant feeling, the infant has the knowledge of that feeling, and then there arises the wanting for more of that feeling, the desire or craving for more of that feeling. And so this is how in the 2 or 3, the very young infant, kilesa begins to arise, this ignorant wanting. This is a kind of desire in the positive sense.
of wanting to get something. What can also happen is in the infant there will be certain kinds of experiences or sensory contact from which arise unpleasant feelings, painful or uncomfortable feelings, and from the knowledge of these feelings there arises the desire to get rid of. And so there are the negative desires. And this is also kilesa. There's the kilesa of craving and the kilesa of wanting to get rid of. Then there's also the kilesa of being, it's a very hard word to translate, undecided or just fence straddling towards whatever the experience is. And so through this is how the fundamental instinct towards knowledge, which is neither good nor bad, can develop in a defiled way, develop in the way of the kilesa. ขอสังเกตเห็นว่า เพราะว่าทารกนั้นไม่มีความรู้ธรรมะไม่มีความรู้ว่ามันไม่ควรจะยินดียินร้ายเป็นต้นมันก็ต้องมีความยินดียินร้ายไปตามอำนาจของสิ่งที่เข้าไปสัมผัสเมื่ออร่อยทางไหนก็พอใจเมื่อไม่อร่อยทางไหนมันก็ไม่พอใจทารกก็เริ่มรู้จักพอใจและไม่พอใจที่รู้จักรักหรือรู้จักโกรธเพราะว่าสัญชาตญาณนั้นเป็นไปตามความไม่รู้คือไม่มีความรู้เกิดขึ้นก็มีแต่ความไม่รู้ไอ้สัญชาตญาณที่ไม่ได้ควบคุมว่าอย่างนี้มันก็เกิดกิเลสคือไปในทางต่ำไปในด้านต่ำเป็นกิเลสนี่รู้ว่าเกิดความรู้ผิดหรือไม่รู้และรู้ผิดทำให้เกิดกิเลสฝ่ายต่ำอย่างนี้ทีก่อนครึ่งหนึ่ง Please observe that the way these kilesa started to happen was because there was no knowledge of Dhamma in the infant. At these sensory contacts, because there's no knowing of Dhamma, because there's no right knowledge or wisdom, the infant's mind just is influenced by these sense objects. And so these feelings of being satisfied with certain contacts and unsatisfied with other contacts arise under the influence of these sense objects and the sensory contacts. This is because rather than there being knowing, there is non-knowing or ignorance. And so the kilesa arise in the infant because of the lack of knowledge of the way things work. If the infant's mind already understood the way things worked, then this process would not be allowed to happen. But because this knowledge of how things are is not yet present, then the pull of sensory objects and the influence of those sense contacts pull the instincts into this defiled development, which gives rise eventually to dukkha. And this all happens because there is unknowing or wrong knowing of things, of the way things are. ที่นี่ในทางฝ่ายตรงกันข้ามจากที่กล่าวนี้ ทารก
นั่นก็เริ่มมีความรู้ไปในทางที่ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเป็นอย่างไรทีละน้อยทีละน้อยขึ้นมาตามลำดับแม้ที่สุดแต่ว่านอนอย่างนี้สบายทารกก็รู้จักนอนอย่างนี้ให้สบายหรือถ้าทำอย่างนี้ได้รับความช่วยเหลือจากผู้เลี้ยงดีขึ้นมันก็ทำอย่างนั้นในความรู้ที่เป็นสำหรับจะไม่เป็นทุกข์มันก็เริ่มมีเหมือนกันแต่ว่ามันยังไม่มาก ไม่มากพอที่จะมาต่อต้านไอ้ความรู้ผิดไอ้ความรู้ถูกมีน้อยยังไม่พอที่จะต่อต้านไอ้ความรู้ที่ผิดมันจึงเป็นไปในทางรู้ผิดหรือทางของกิเลสเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นคือมากกว่าที่จะไปในทางไอ้ความรู้ที่ถูกต้องหรือโพธิแต่มันก็เริ่มมีมาพร้อมๆกันเรียกว่าไอ้ฝ่ายที่ผิดที่ไม่รู้นะมากกว่าไอ้ฝ่ายที่รู้ถูกต้องนั้นมีน้อยกว่าไอ้ชีวิตมันก็เจริญขึ้นมาอย่างนี้ Now, what we just spoke about is how through unknowing the kilesa develop. On the other hand, there is also a different kind of knowledge developing, which is knowledge of how to prevent dukkha. And so the infant learns very quickly of ways to, say, lay down and sleep that are not painful. Through experimenting, it learns that certain positions are painful and others are not, and so it avoids the painful ones. And the infant learns that certain kinds of behavior will encourage the mother and parents or whoever's looking after it to take good care of it, where certain kinds of behavior doesn't encourage being well looked after. And so in the infant from the beginning, there is also development of knowledge which helps there's development of right knowledge that does not lead to dukkha. However, this is not very deep, this kind of knowledge is not yet strong enough to stand up to the wrong knowledge that is also developing. And so this wrong knowledge that leads to dukkha grows and begins to outweigh the right knowledge. Both kinds of knowledge are being developed side by side, but the unknowing that leads to defilement and dukkha begins to predominate. And as life progresses, there is more and more kilesa. However, all this time there is also right knowledge being developed as well. ที่นี่ก็สังเกตดูให้ดีจะเห็นว่าไอ้วิวัฒนาการเพื่อกิเลสนะมันมีมากกว่าเป็นไปได้ง่ายกว่าวิวัฒนาการเพื่อโพธิเป็นได้ยากกว่าจึงมีน้อยกว่าทารกจึงเติบโตขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่เป็นกิเลสมากกว่าความรู้สึกที่จะเป็นโพธิดังนั้นเขาก็เริ่มมีกิเลสมากขึ้นมีความทุกข์มากขึ้นจนโพธิมาป้องกันให้ไม่ได้ If we look, we'll see that there is the evolution, this evolutionary process which is going on tends towards kilesa because this kind of development is easier, and the evolution in the way of enlightenment or poti happens to a lesser degree because it's more difficult. And so this evolution in a defiled way happens more often because it happens more easily.
And so, in the infant, there is more development of kilesa than poti. ข้อที่จะต้องเข้าใจหรือมองให้เห็นต่อไปอย่างยิ่งอีกก็คือว่าเมื่อทารกนั้นเกิดความรู้สึกอยากอย่างแรงด้วยอวิชชาด้วยความไม่รู้อยากในสิ่งที่ตัวชอบพออยากอย่างแรงแค่นั้นนะมันก็เกิดความรู้สึกว่าฉันผู้อยากตัวกูอยากขึ้นมาด้วยนี่ก็น่าแปลกที่ว่าไอ้ความอยากเกิดก่อนแล้วตัวผู้อยากเกิดทีหลังนี่เป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องทางวัตถุมันเป็นเรื่องทางจิตใจมันเกิดความอยากแล้วมันจึงเกิดความรู้สึกว่ากูผู้อยากความรู้สึกว่าตัวตนก็เกิดขึ้นความรู้สึกว่าตัวตนก็เกิดขึ้น It's an interesting fact that when there is strong desire, when this wanting arises in a strong way through the power of ignorance or the influence of ignorance, once there is the wanting, the desire, the craving, then there follows the thought or feeling that there is some kind of I. It's interesting that the I who wants arises after the wanting, but because of this strong wanting, then there arises the feeling of an I, that there is an I who desires, and then this feeling or develops into the birth of a self. ตรงนี้จะต้องสังเกตให้เห็นชัดลึกลงไปว่าความอยากเกิดก่อนแล้วผู้อยากเกิดทีหลังมันเป็นไปได้ในทางจิตใจดังนั้นขอให้รู้ซะเลยว่าไอ้ตัวตนความรู้สึกว่าตัวตนหรือไอ้ตัวตนของความรู้สึกมันจึงไม่ได้มีอยู่จริงนี่ไม่ได้มีอยู่จริงตัวตนจึงเป็นเพียงมายาเป็นเพียงความรู้สึกผิดนี่ท่านจะเข้าใจเรื่องอนัตตาได้ง่ายขึ้น If you look deeply at this matter, you'll see that this arising of this feeling of some I who desires, that this happens in the mind. It's a mental phenomena. It has no physical basis. There's no physical reality to it. It only happens in the mind. So this feeling of I and then the birth of a self that happens, this all happens in the mind. And there is no true reality to it. So this, if we understand this, this shows the truth of anatta, non-self, or selflessness. Shows that this I that we all believe in is purely an illusion, because it only happens in the mind. It's not really there or anywhere. ทุกครั้งที่อยากด้วยอวิชชาความรู้สึกว่าตัวตนผู้อยากกูผู้อยากจะเกิดขึ้นทุกคราวไปตั้งแต่เป็นทารกมาจนกระทั่งบัดนี้เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ขอให้สังเกตให้เห็นแต่ว่าถ้าความอยากในวิชาเป็นไปรุนแรงแล้วในความรู้สึกว่าผู้อยากก็จะเกิดขึ้นจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ท่านั้นสิ่งที่เรียกว่าตัวตนมันไม่ได้มีอยู่จริงตั้งแต่แรกมาจนกระทั่งบัดนี้เป็นเพียงความรู้สึกเข้าใจผิดสำคัญผิดรู้สึกผิดเห็นผิดนี่จะต้องรู้จักส่วนนี้ให้มากว่าตัวตนนั้นคืออะไร So we have to see that whenever ignorant wanting, whenever ignorant craving arises, that then this feeling of an I follows. Whenever there is the ignorant wanting, there is the ignorant wanter, the I that craves.
This happens every time, whether in the infant or the developing child up to now in all of us adults. It works the same way. First there is ignorant wanting, and then there is the I who wants. So we need to see this. เมื่อให้ความรู้สึกว่าตนหรือฉันเกิดขึ้นแล้ว มันก็เกิดกิเลสต้นตอกิเลสต้นเงื่อนว่าเห็นแก่ตนเห็นแก่ตนความเห็นแก่ตนเมื่อเป็นทารกทีแรกๆไม่มีแต่รู้สึกว่าตนไม่มีความเห็นแก่ตนพอทารกมาได้รู้สึกเวทนารู้สึกสิ่งที่อร่อยรู้สึกอยากรู้สึกมีตัวตนอันเป็นมายานี่เกิดขึ้นแล้วก็เกิดความรู้สึกอีกชั้นหนึ่งคือความเห็นแก่ตนนั่นแหละจะเป็นต้นตออันมั่นคงของกิเลสจะเกิดขึ้นต้องมีความเห็นแก่ตนก่อน So once this process of craving, of ignorant wanting, develops into the I that wants, then there is the self, and from the self arises selfishness. And this is where our real problems really begin, with this selfishness that arises out of the self. And this selfishness is the true cause of the kilesa. In the young infant, where there was just the basic instincts and there was no attachment and grasping after pleasant feelings or running away, trying to avoid unpleasant feelings, or confusion about uncertain feelings, then there was none of this unwise, ignorant wanting arising. And so then there was none of that idea of a self, and then the birth of a self. So these weren't happening, there was no selfishness. But as this process begins to happen more frequently, then the self is happening more and more often, and then there is more and more selfishness. And once there is selfishness, there is all sorts of defiled activity. มีความเห็นแก่ตนเป็นพื้นฐานทีนี้ถ้าอะไรเป็นที่น่าพอใจน่ารักน่าพอใจมันก็เกิดกิเลสประเภทความโลภวิราคะถ้าว่ามันพบกับสิ่งที่ไม่พอใจไม่น่ารักไม่น่าพอใจมันก็เกิดกิเลสประเภทโทสะหรือโกฏะไอ้ความรู้สึกประเภทโลภะหรือราคะมันคือดึงเข้ามาเอาเข้ามาหาตัวมาหาตามความเห็นแก่ตัวถ้ากิเลสประเภทโทสะหรือโกฏะมันผลักออกไปมันตีออกไปหรือมันจะทำลายไปให้ตายมันตรงกันข้ามอยู่ ทีนี้ถ้าว่าไอ้ความรู้สึกนั้นมันไม่ใช่พอใจหรือไม่ใช่ไม่พอใจคือมันเป็นกลางๆถ้าเป็นเวทนาอยู่มันก็ยังสงสัยยังจะจับยึดไว้ว่ามันจะมีอะไรดีก็ได้เผื่อว่ามันจะมีอะไรดีก็ได้มันก็หลงไหลวนอยู่รอบๆสิ่งนั้นพยายามบางทีว่าถ้ามันน่ารักน่าพอใจมันก็ดึงเข้ามาเกิดกิเลสประเภทดึงเข้ามาถ้ามันไม่รักไม่พอใจมันก็กิเลสประเภทผลักออกไปถ้ามันไม่รู้สึกว่าควรดีควรน่าดีใจหรือว่าไม่น่าพอใจมันก็วิ่งวนอยู่รอบๆนั้นเราก็จะรู้จักกิเลสได้โดยง่ายว่ากิเลสพวกหนึ่งจะดึงเข้ามากิเลสพวกหนึ่งจะผลักออกไปกิเลสพวกหนึ่งก็จะวิ่งอยู่รอบๆเนี่ยโลภะโทสะโมหะหรือบางทีก็เรียกราคะโทสะโมหะราคะหรือโลภะจะดึงเข้ามา
ประเภทโกฏะหรือโทสะมันจะผลักออกไปประเภทโมหะก็วิ่งอยู่รอบๆรู้จักลักษณะอย่างนี้แล้วจะรู้จักกิเลสได้ดีขึ้น There's an easy way to recognize the different kinds of kilesa. When there is a satisfying or lovely or pleasant feeling, there arises the kilesa of lust or greed towards that pleasant vedana, that pleasant, lovely, satisfying, likable feeling. When there is an unpleasant, unsatisfying, dislikable, ugly feeling, there arises the kilesa of hatred or anger. The first kind of kilesa, greed and lust, is a kind of pulling of these things. It's trying to grab on and pull these things towards us. The second kind of kilesa, of hatred or ill will, aversion, is to push those feelings away, push the things away from us. So there are two kinds. The one is pulling toward, and the other is pushing away. Then there is a third kind of kilesa, that when the feeling is uncertain, then the mind circles around and around that feeling and wonders, maybe there's something there that I want. Maybe there's something to get rid of, but it's not sure, so the mind just kind of circles round and round, wondering what to do with this feeling, whether to grab onto it or whether to try and push it away. So there are these three kinds. There's the first kind of lopa, greed, and raka, lust, for pleasant, satisfying, likable sense feelings. And then there is aversion or anger, tosa, for the unpleasant, dislikable feelings. And then moha, delusion, confusion about what to do with the uncertain feelings. One is a pulling towards us, one is a pushing away, and one is a just circling around trying to figure out what to do. ทีนี้ขอให้สังเกตอย่างดีที่สุดจนเห็นว่าทั้งสามชนิดเนี่ยอาการทั้งสามนี่เป็นการยึดมั่นถือมั่นทั้งนั้นที่รักก็ยึดมั่นถือมั่นที่จะเอาที่ไม่รักไม่ชอบก็ยึดมั่นถือมั่นที่จะทำลายสิ่งที่ไม่แน่มันก็วนอยู่รอบๆเพื่อจะหาความรู้ต่อไปเป็นความยึดมั่นถือมั่นของตัวตนเท่ากันทั้งสามอย่างนั้นมีความหมายความยึดมั่นถือมั่นของสิ่งที่เรียกว่าตัวตนหรือเห็นแก่ตนโดยเท่ากัน Now, in these three kinds of kilesa, there is equally present clinging or attachment. So there are three kinds of kilesa, but they're all the same as far as having clinging or attachment within them. So in the first kind of, there is the clinging to pull things toward us. In the second, there's the clinging of, there's a self trying to get rid of these things. And in the third, there is the confused clinging. And so each of these are basically the same as far as that there is clinging or attachment within them, even though that there are three different kinds of kilesa. นี่ต้องเข้าใจให้ดีเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าเฉพาะที่จะเอามาเท่านั้นจึงจะเป็นยึดมั่นถือมั่นมันยึดมั่นถือมั่นเพื่อจะเอามาก็เรียกว่ายึดมั่นถือมั่นมันยึดมั่นถือมั่นเพื่อจะเกลียดจะโกรธจะตีให้ตายจะผลักออกไปมันก็ยึดมั่นถือมั่นทีนี้ที่วิ่งวนอยู่รอบๆก็เพราะความยึดมั่นถือมั่นมันจะมีดีมีค่ามีคุณค่าอะไรสักอย่างหนึ่งอาการทั้งสามนี้เป็นความยึดมั่นถือมั่นโดยกันทั้งนั้น
don't misunderstand and think that only that desire to get something is clinging or attachment. That's only one aspect of attachment. Trying to get rid of things, aversion towards things, is also attachment just as much. So we need to see that attachment is not only trying to get things, but it's trying to get rid of things is also attachment. And the confusion about what to do with things is also a form of attachment. So all of these are attachment, and to understand attachment you need to see it working in different ways, not just in the one form of greed. You see that attachment arises with aversion and delusion also. มีความเข้าใจยากความหมายที่เข้าใจยากของคำว่ายึดมั่นถือมั่นหรืออุปาทานะยึดมั่นถือมั่นมันเข้าใจยากอย่างนี้ที่จะเอามาก็เป็นยึดมั่นถือมั่นที่จะผลักออกไปก็ยึดมั่นถือมั่นที่ไม่ผลักออกไปที่วิ่งวนอยู่รอบๆก็เป็นความยึดมั่นถือมั่นอันหนึ่งมันยึดมั่นที่จะเอาจะมีจะได้อันที่สองมันยึดมั่นถือมั่นเพื่อจะทำลายเพราะเห็นเป็นศัตรูส่วนอันที่สามมันยึดมั่นถือมั่นเพื่อจะติดตามนี่เป็นความยึดมั่นถือมั่นทั้งสามชนิดนะเข้าใจความหมายของคำว่ายึดมั่นถือมั่นให้เต็มที่อย่างนี้จะเป็นการศึกษาที่ง่ายและเร็ว It's important to understand the word upadana completely. This Pali word is usually translated attachment or clinging. And when we hear attachment, we just think of the trying to get, and the clinging, the grasping at things. And so we may tend to think only in terms of greed and lust, the wanting of things, the claiming them as our own. And so often we only see this form of attachment. But we have to see that in aversion, there is also the attachment of, this is my enemy, I want to destroy it, I want to get rid of it. And so that is also a kind of attachment. Not just wanting to have something and claiming it as our own, but claiming that something is other than ours or undesirable for me or an enemy or dangerous or whatever. That is also a kind of attachment. And then there's also this third kind that arises with moha, delusion. It's the attachment of not being able to properly deal with something because there is confusion. There's neither the attachment of claiming it for one's own or of trying to destroy it because it's an enemy, but there's just the kind of hanging around it, following it, unable to go either way, but still being attached to it in the confusion. So to understand attachment properly, it has to be seen in these three different ways. And this makes the study of attachment and of Dhamma much easier to see it completely. ทีนี้ก็จะดูต่อไปถึงว่าความยึดมั่นถือมั่นนี่มันให้เกิดความทุกข์อย่างไรถ้าเป็นทางวัตถุมือยึดมั่นถือมั่นมือจับไว้ยึดมั่นด้วยมือมันก็หนักมือเดี๋ยวนี้เป็นทางจิตใจใจจับยึดถือไว้มันก็หนักใจ หนักมือกับหนักใจเปรียบเทียบกันดูนั่นคือผลของการยึดมั่นถือมั่น Now let's see how it is that attachment causes dukkha. If the hand grabs onto something and holds it, this is heavy for the hand and the hand gets tired. So there is dukkha for the hand. It's physical dukkha. So there's a heavy hand
This is when the hand grabs onto something. When the mind attaches or grasps or clings to something, then that is heavy for the mind. So it's a heavy mind, and that is dukkha. So on the one hand, there's the physical heavy hand, which is dukkha, and for the mind there is the mental dukkha of when the mind grabs onto something and has that weight or burden. ที่ถ้าว่าไปยึดมั่นทรัพย์สมบัติเงินทองข้าวของบุตรภรรยาสามีเกียรติยศชื่อเสียงเหล่านี้ก็กลายเป็นของหนักแก่จิตใจขึ้นมาทันทีแม้จะยึดว่าร่างกายนี้เป็นของเรามันก็หนักแก่จิตใจทันทียึดตัวตนนี้ของเรามันก็หนักแก่จิตใจทันทีจึงว่าไม่มีอะไรที่ยึดมั่นแล้วจะไม่หนัก With possessions, fame, our reputation, all of these, as soon as the mind goes and attaches to them, they're instantly heavy. They're instantly burdensome for the mind. And so even the body, if it's attached to, becomes a burden. Or anything that we own, as soon as we attach to it, it becomes a burden. And even the self, this idea of a self, that instinctual idea of a self, that is originally neutral, as soon as the mind attaches to that, then that becomes a burden. So even the instincts can become burdensome when there is attachment to these things. So every time the mind grabs onto something, then there is heaviness, which is dukkha. ถ้ายึดจับยึดถือมันก็หนักไม่ว่าทางวัตถุหรือทางจิตใจนี่คือว่าไอ้ความยึดมั่นถือมั่นทำให้เกิดความทุกข์ยิ่งกว่านั้นสิ่งที่ไม่ควรจะยึดถือมันก็มีอวิชชาโง่ไปยึดถือเช่นความเกิดความแก่ความเจ็บความตายมันเป็นไปตามธรรมชาติของธรรมชาติเมื่อจิตมันโง่มันมีอวิชชาแล้วมันก็เอามายึดถือว่าความเกิดของกูความแก่ของกูความเจ็บของกูความตายของกูไปเอาสิ่งที่ไม่ควรจะยึดมั่นหรือยึดมั่นไม่ได้มายึดมั่นไว้มันก็หนักเปล่าๆเป็นทุกข์เปล่าๆ So whether it's a hand grabbing onto something or the mind grabbing onto something, whenever there is grabbing, clasping, clinging, or attachment, there is heaviness, and heaviness is always dukkha. Now we can see that some of the time there is attachment to things that we oughtn't attach to, that there's no reason for clinging to them. So this is completely ignorant attachment. And a good example of this is birth, old age, illness, and death. There's no reason to go and attach to these things. They're just natural processes which arise. And so they just happen. But when the ignorant mind goes and attaches to them as I or mine, as my birth, my age, my old age, my illness, and my death, then there is heaviness. These things become burdens for the mind, though there's no need for them to be burdens. But when the mind grabs on, they become burdens. And so there's this useless dukkha that serves no purpose whatsoever, just because there is ignorant clinging onto things where there is no necessity to do that. เพียงเท่านี้ท่านก็พอจะเข้าใจได้แล้วว่าสัญชาตญาณกลางๆตามธรรมชาติกลางๆยังไม่ดีไม่ชั่วไม่ผิดไม่ถูกมันเจริญขึ้นในทารกจนเกิดความรู้ผิดเป็นกิเลส
พอเกิดกิเลสมันก็เป็นความอยากพอเกิดความรู้สึกว่าตัวตนผู้อยากแล้วมันก็เห็นแก่ตนนี่มันก็มีความรู้สึกที่เป็นกิเลสรุนแรงในความโลภความโกรธความหลงแล้วมันก็ต้องเป็นทุกข์นะเพราะยึดถือมันหนักนั่นก็อย่างแรกก็เป็นทุกข์ทีนี้กิเลสเหมือนกับไฟถ้าเกิดขึ้นในใจก็เผาใจให้ร้อนโลภะก็เผาโทสะก็เผาโมหะก็เผามันก็ยิ่งเป็นทุกข์ชนิดที่ร้อนแล้วมันก็ผูกมัดรัดรึงไม่มีอิสระมันก็เป็นทุกข์มันเป็นทุกข์เพราะราคะเพราะโทสะเพราะโมหะเป็นความหนักก็เป็นทุกข์เป็นความร้อนก็เป็นทุกข์เป็นความผูกมัดรัดรึงก็เป็นทุกข์นี่กิเลสเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อย่างนี้ Those original neutral instincts in the infant have no dukkha. They don't cause dukkha or lead to dukkha. But as soon as there is the desires arising towards feelings, the lust or greed towards some kinds of feelings, aversion and anger, hatred towards others, or confusion and ignorance, whatever these kilesa that arise towards the feelings, this is where dukkha begins, through these kilesa. The kilesa are heavy. They're burdens for the mind, and so they cause dukkha in this way. The kilesa, greed, lust, hatred, anger, ignorance, delusion, these are fires, these burn the mind. And so they are dukkha in this way. And also these kilesa, lust, aversion, and delusion, they bind or tie the mind. They wrap up the mind and are dukkha in this way also. So the kilesa are dukkha in that they are burdens for the mind because of their heaviness, their weights upon the mind. They are fires that burn and singe the mind. And then they tie up, they bind up the mind and destroy its freedom. And so the kilesa are dukkha in these three ways. เมื่อถามว่า อะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เราก็อาจจะพูดได้ถึง3คำตอบ พูดว่าความยึดมั่นถือมั่นให้เกิดทุกข์เนี่ยพูดอย่างใกล้ชิดที่สุดพอมีความยึดมั่นถือมั่นก็เกิดทุกข์เนี่ยทุกข์เกิดมาจากความยึดมั่นถือมั่นทีนี้คำตอบที่สองทุกข์เกิดมาจากตัณหาความอยากอย่างโง่เขลาด้วยอวิชชา ก็ถูกอีกเนี่ยเพราะว่าตัณหาจะไม่เกิดความยึดมั่นถือมั่นที่คำตอบที่สามว่าเหตุให้เกิดทุกข์คืออวิชชาไกลเป็นคำตอบไปยังสิ่งที่ไกลที่สุดคืออวิชชาก็เกิดกิเลสเกิดตัณหาเกิดอุปาทานเกิดทุกข์นั่นคำตอบที่ว่าทุกข์เกิดมาจากอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นก็ถูกทุกข์เกิดมาจากตัณหาความต้องการอย่างโง่เขลาก็ถูกความทุกข์เกิดมาจากอวิชชาคือความไม่รู้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริงก็ถูกแล้วก็ถูกเท่ากันด้วยขอให้เข้าใจให้เห็นความจริงเหล่านี้มันจะง่ายในการจะศึกษาธรรมะ When we have the question what causes dukkha, we can give 3 answers. So what is the cause of dukkha? If we take the answer that is closest to dukkha, this one, we can say that attachment causes dukkha. We've just explained how when the mind grabs on, clutches, clings to something in these 3 different ways, then there's heaviness, there's fire, there is a binding up of the mind, and that's dukkha. So the closest response or answer is attachment. Upadana causes dukkha.
Or we can be a cause that's just a little bit farther away and see that desire, ignorant want, craving is what causes dukkha. It's because of this craving of wanting to get rid of, or wanting to figure out whether to grab at or get rid of. These three kinds of wanting which give rise to the attachment of the I, the one who wants, which is attachment. These three kinds of craving which give rise to attachment are also causes of dukkha. So we can see that ignorant desire, ignorant want causes dukkha. Or we can take this other one where the whole process begins, which is not knowing, and we can say that's the cause of dukkha. This is just as true as the other two causes. That infant that started grabbing after those pleasant feelings and those running away from those unpleasant feelings, that happened because of not knowing or because of ignorance. And so we can see that ignorance is the cause of dukkha. We've got these three causes. All of them lead to dukkha. It's just a matter of, in this process that begins with ignorance and ends in dukkha, attachment is the closest to the arising of dukkha. Desire is just a little bit farther away, and ignorance is there at the beginning. All three are valid, equally valid answers to the question, what causes dukkha? So to reflect on this is to have a good to understand this is to have a very full understanding of the cause of dukkha, instead of just hanging on to one of these causes. See that we can say that all three of these things cause dukkha. นี่เราพูดเรื่องกิเลส เรื่องกิเลส จบแล้วที่เราก็จะพูดเรื่องความสิ้นหรือหมดกิเลสต่อไป Now we've talked about kilesa enough. We've said what we need to say about it. So next we can go on and talk about the end of kilesa. ไอ้ทารกนั่นเติบโตขึ้นมาด้วยความไม่รู้สัญชาตญาณกลางๆไปเป็นกิเลสเสียเกิดความเห็นแก่ตัวแล้วก็เป็นทุกข์เรื่อยมาเด็กคนนั้นเติบโตขึ้นมาด้วยความทุกข์ทีนี้เขาก็เริ่มรู้รสของความทุกข์แล้วเขาก็คิดได้ว่าทนไม่ไหวจำเป็นที่จะต้องจัดการดับทุกข์เขาก็เรียนรู้มาตลอดเวลาว่าไอ้ความทุกข์เป็นอย่างนี้แล้วเขาก็มีความเชื่อมั่นว่าสิ่งตรงกันข้ามจะต้องมีแน่ๆเขาก็คิดมองไปในทางตรงกันข้าม So in that infant, because of not knowing, there was ignorant want, and then there was attachment, and then it ends in dukkha. And as this process happens over and over, and the dukkha keeps arising and piling up for the infant, and the infant grows into a child, and this child keeps experiencing dukkha because of ignorance, want, or craving, and then attachment. Boom, there's dukkha and dukkha over and over. And as the child experiences this dukkha and learns about dukkha and begins to see it, then it begins to realize, I can't take it anymore. I can't stand this dukkha. I can't put up with it. It's too much. And when there is this realization that all this dukkha which keeps happening, that it's too much, it's unbearable, when it's really seen on this level, then there arises the belief and the faith that there's got to be a way out.
There just has to be a way out from this dukkha. So as the dukkha piles up and it finally begins to be seen clearly, there is the realization that it's too much. And then the child, or maybe the teenager or the adult, whatever, begins to believe there's a way out. And then once there arises the belief, the faith, that there is a way out from dukkha, then that mind begins to look for the way out. It begins to experiment. It begins to struggle to find a way out from this dukkha which has been piling up. เด็กคนนั้นก็ตั้งต้นศึกษาที่ตัวความทุกข์เห็นชัดว่าความทุกข์เป็นอย่างไรแล้วเขาก็ตั้งต้นศึกษาลึกลงไปจนเห็นว่ามันเกิดมาจากความยึดมั่นถือมั่นเกิดมาจากตัณหามันเกิดมาจากอวิชชาอย่างที่กล่าวมาแล้วเขาก็เกิดความรู้ได้เองว่าต้องทำลายอุปาทานต้องทำลายตัณหาต้องทำลายอวิชชาแล้วเขาก็ค้นต่อไปว่าอุปาทานตัณหาอวิชชาเกิดขึ้นได้ด้วยอะไรอย่างไรนี่เขาก็พบความรู้เรื่องอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาททีนี้เขาก็มีการปฏิบัติชนิดที่ไม่โง่เมื่อมีผัสสะเขาก็ควบคุมเวทนาได้ควบคุมตัณหาได้ควบคุมอุปาทานได้ความทุกข์ก็ไม่เกิดเขาก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งขึ้นมาเลย So that child begins its study with the study of dukkha. It studies dukkha more and more until it sees the cause of dukkha. So the child sees that attachment, upadana, causes dukkha, sees that craving or ignorant desire, tanha, causes dukkha, and sees that avijja, not knowing, ignorance, causes dukkha. And then when the child sees these causes of dukkha, it realizes the way to be free of dukkha is to get rid of these, to destroy these causes of dukkha. And so then the child continues to study in search of a way to destroy these causes of dukkha. And through this deeper and deeper study into dukkha and its causes, there comes the understanding of the wheel of life, of this process beginning with ignorance that leads to dukkha. And as this is understood, or we can also say through the understanding of itappajayata, the law of this because this is, because this becomes, because this goes out, this goes out. When the wheel of life and the law of itappajayata are understood, then there arises the knowledge. Okay, there was dukkha, then the causes of dukkha, and then this knowledge of a way out of, or a way of ending dukkha, a way of destroying the causes. And this is by seeing the wheel of life and finding a way to stop, to keep that wheel from spinning. And so there arises this knowledge, and then there is the practice of applying that knowledge to stop the wheel of life from spinning. And this is to stop those ignorant contacts, that contact when there is the contact between sense organ, sense object, and sense consciousness. When those three come together, there is contact. Now, in the infant where there is no wisdom or knowledge at that contact grew into feeling and then craving, attachment, and dukkha. But now, through the study of all these processes of dukkha, its causes, its end, and the wheel of life,
then it's seen that if there is wisdom at that contact, if there is knowledge rather than not knowing at that contact, then the spinning of this wheel can be stopped. And this is the way to end dukkha. And so the practice begins of bringing knowledge to every contact. Every time there is sense contact or sense experience, knowledge is brought to that. This is the way to stop dukkha. This is the practice that ends dukkha. เขาก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งมา And then when there is this practice, then that child becomes Buddha, becomes one more Buddha. There is Buddha when there is this understanding, and that understanding is practice. When dukkha is stopped, there is Buddha. พวกเราไม่เก่งเหมือนเด็กคนนี้ แต่เราก็มีโชคดีที่เราได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนเรื่องนี้ว่าอย่างครบถ้วนคือเรื่องปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิดทุกข์และปฏิจจสมุปบาทฝ่ายดับทุกข์เราก็ยังโชคดีอยู่ We may not be as clever or skillful or talented as that child, but we're still fortunate in that we've had the opportunity to come across the teachings of the Buddha. The Buddha has taught this process of the wheel of life, which the Buddha himself called paticca samuppat. He talked about paticca samuppat in two ways. There's paticca samuppat in the way that leads to dukkha. Ignorance causes this, all the way up to dukkha. There's also paticca samuppat, which ends dukkha, which is through the non-arising of ignorance, this doesn't arise, and this doesn't arise, and this doesn't arise, desire doesn't arise, attachment doesn't arise, dukkha doesn't arise. So there's the two kinds of the wheel of life. Or this paticca samuppat that causes dukkha was called the wheel of life. There's also a counterpart to the wheel of life where there is no dukkha. And so the Buddha has taught this. And we've been fortunate enough to come across this teaching and can use it for our study of life and for uncovering the way things work, and then for practicing or living life in a way that is in line with this truth and of how things work. And so we may not be as sharp and clever as that child that was able to figure it out on its own, but we can still take these teachings and in our own lives learn how to extinguish dukkha. เรื่องปฏิจจสมุปบาทหรืออิทัปปัจจยตาเป็นเรื่องเดียวกัน เมื่อกล่าวบรรยายโดยทฤษฎีต่างๆแล้วมันก็มากมายพูดกันหลายวันก็ไม่จบแต่ถ้าพูดโดยทางปฏิบัติโดยตรงแล้วก็พูดได้โดยไม่กี่คำคือว่าอย่าให้มีอวิชชาในขณะแห่งผัสสะพูดได้สั้นๆว่าอย่าให้มีอวิชชาในขณะแห่งผัสสะ The paticca samuppat, all these various links that lead to dukkha, or itappajayata, the law of because this is, they're the same thing. Now we can talk about these on the theoretical level and go into these explanations forever. We can just keep doing it and it'll never end. But when we bring it to the level of practice and are talking and thinking about practice, which is the place where we really ought to be, then it's a very short, all these teachings come to one thing. And what they come to is, don't be stupid in the moment of contact. That's all. Just don't be stupid when there is this sensory contact.
ล่าวให้ชัดลงไปก็ว่าเมื่อ อายตนะภายในเนื่องกันกับอายตนะภายนอกเช่นตัวอย่างเช่นตาเห็นรูปแล้วก็เกิดวิญญาณทางตาหรือจักขุวิญญาณเมื่อสามอย่างนี้สามสิ่งนี้ทำงานด้วยกันอยู่คือตาเห็นรูปโดยทางจักขุวิญญาณอยู่เนี่ยนั่นเรียกว่าผัสสะนั่นเรียกว่าผัสสะซึ่งในขณะแห่งผัสสะนี่จะต้องมีวิชชาหรือมีปัญญาถ้าไม่มีปัญญาไม่มีวิชชามันก็มีอวิชชาแล้วมันก็จะปรุงไปจนเกิดความทุกข์ To make that a bit clearer, what we meant when we said, "Don't be stupid in the moment of contact." To explain this a bit, when the internal sense apparatus comes into contact or comes into some kind of relationship with an external object, for example, when the eye comes into contact with a form, then there arises eye consciousness, the basic mental component necessary for sense experience. So there's the inner sense space, the external sense object coming together, then eye consciousness arises, and these three together, the coming together or the meeting of these three things we call phassa, P-H-A-S-S-A, which is usually translated contact. So when we say the moment of contact, we mean that phassa, the meeting of sense organ, sense object, and sense consciousness, depending on which of the sense doors is appropriate. So there's that contact. If there is wisdom or knowledge at that contact, everything's okay. But if there isn't wisdom or knowledge, then there is ignorance. There's either wisdom or ignorance. If there's ignorance, then the process of conditioning that leads to dukkha will just go on its way, and there will be dukkha. But if that contact is governed by wisdom, if there is wisdom there to keep it under control, to keep it in line, then there is no dukkha. This is what we meant by saying, don't be stupid at the moment of contact. ถ้าเราได้ฝึกวิปัสสนา โดยเฉพาะระบบอานาปานสติดีแล้วเราก็จะมีสติในขณะแห่งคอนแทคแล้วก็สติหมายความระลึกไปถึงปัญญาความรู้ต่างๆที่เราได้เรียนรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาสติก็ไปเอาปัญญาหรือความรู้นั่นมาเผชิญหน้าในเหตุการณ์นั้นๆคืออารมณ์ที่กำลังคอนแทคอยู่ปัญญาก็กลายเป็นสัมปชัญญะจัดการกับอารมณ์ถ้ากำลังของสัมปชัญญะน้อยไปเราก็มีสมาธิมาเพิ่มกำลังให้แก่สัมปชัญญะ สัมปชัญญะก็ทำหน้าที่รับอารมณ์รู้อารมณ์พิจารณาอารมณ์อย่างถูกต้องไม่มีความโง่ไม่มีอวิชชาในขณะนั้นไอ้คอนแทคนั้นก็เป็นคอนแทคที่ฉลาดหรือลืมตา เราก็ไม่โง่ในขณะแห่งเวทนาเห็นเวทนาเป็นแต่เวทนาไม่หลงรักสุขเวทนาไม่หลงเกลียดทุกขเวทนามันก็ไม่มีเวทนาชนิดที่ทำให้โง่มันก็ไม่มีตัณหามันก็ไม่มีอุปาทาน
มันก็เป็นทุกข์ไม่ได้นี่ขอให้เข้าใจอันเนี้ยเป็นหลักที่สำคัญที่สุดเป็นหัวใจของพุทธศาสนาถ้าเราเรียนรู้เรื่องนี้เราเข้าไปสู่หัวใจของพุทธศาสนาไม่เสียเวลาเลย Now the way to not be stupid in the moment of contact and the ability to not be stupid can be developed through vipassana, through clear seeing, in particular through the development of the practice of mindfulness of breathing. This is because mindfulness of breathing develops the mental skills and abilities which allow one to not be stupid at that moment of contact. These are that through the training of mindfulness, whenever there is a contact, mindfulness is there. Mindfulness is with the contact. And then not only has mindfulness been developed, but wisdom has also been developed. So there is mindfulness at the contact, and then it can draw on the wisdom which has been developed and bring wisdom to that contact. And so now we have contact that is both mindful and wise. Now the wisdom that has been stored up is incredibly large, but this is just one specific contact, and so only wisdom that is specific to that contact need be applied. And so of the wisdom which has been developed, a small portion of it is used and applied in this very specific instance, and that we call sampajanya, or wisdom in action. So there's this, because of mindfulness, wisdom is drawn upon and applied as sampajanya, wisdom in action. And then if this application of wisdom doesn't have enough energy, strength, or power, then samadhi, which we're also developing through mindfulness of breathing, that samadhi provides the necessary energy or power or strength to allow the wisdom to do its job. So these four things, sati, mindfulness, panya, wisdom, sampajanya, wisdom in action, and samadhi, are developed through the practice of mindfulness of breathing. And then through these four things, these four abilities of the mind, these skills, are brought into play at each sense contact. And that's how we can be not stupid at the moment of contact. And so when there is wise contact through the working of these four dhammas, these four things, then there's no way that dukkha can arise. Because when there is wisdom at the moment of contact, then there doesn't arise the ignorant feelings of not liking this or of liking that or of being confused. And when there's no ignorant feeling, then there is no greed for this kind of feeling, for pleasant feeling, or aversion towards unpleasant feeling. And in this way, then no attachment arises. And when there's no attachment, there's no way that dukkha can arise. So by being wise at that moment of contact, all the causes of dukkha are eliminated. And so there's no dukkha. This is how to practice in a way that ends dukkha. If you understand this, then you understand the heart of Buddhism. This is what it's all about, ending dukkha, stopping the arising of the causes of dukkha. And this is how it's done. So this is the heart of Buddhism, both in theory and in practice. ถ้าเราสามารถปฏิบัติได้อย่างนี้ทุกครั้งที่มีผัสสะกิเลสไม่มีทางจะเกิดเลยกิเลสไม่อาจจะเกิดเลยคือมีความสิ้นสุดแห่งกิเลส If we can practice like this at every contact,
at every moment of contact, then there's no way that the kilesa will arise. So this is when we said we would talk about the end of kilesa. This is it. By being wise through the application of mindfulness, wisdom in action, using the strength of samadhi, then all these contacts will be governed by wisdom, and then the kilesa have no way of arising. So this is the end of kilesa, by the application and practice of this knowledge. ท่านจะเห็นได้แล้วว่าผลของการปฏิบัติวิปัสสนาทำให้เรามีสติมีปัญญามีสัมปชัญญะมีสมาธิเพียงพอที่จะมาควบคุมผัสสะหรือทำลายเหตุปัจจัยที่จะให้เกิดกิเลสได้นี่เรียกว่าไอ้ความสิ้นไปแห่งกิเลสคือจิตฝึกไว้ดีสามารถควบคุมผัสสะไม่ให้เป็นโอกาสแห่งการเกิดกิเลสก็ไม่อาจจะเกิดแล้วก็มันก็ถึงความสิ้นไปในโอกาสหนึ่ง The fruits of vipassana are that the kilesa end. The fruits of vipassana are that sati, wisdom in action, and samadhi are sufficiently developed to a high enough level that they can govern, that they can oversee, control, master the moments of contact. And when they are able to control that contact so that it is wise rather than ignorant, then there's no way that the kilesa can arise. And so the fruit of vipassana is the development of these four factors, which in turn provides the fruit of the end of kilesa. นี่คือเรื่องกิเลสแล้วก็เรื่องความสิ้นไปแห่งกิเลส เวลาก็มากพอแล้วเดี๋ยวจะมากไปเหมือนเมื่อคืน จะต้องขอยุติการบรรยายสำหรับครั้งนี้ครั้งหลังจะพูดอีกครั้งหนึ่งถึงเรื่องความลับรายละเอียดที่เป็นความลับเกี่ยวกับกิเลสอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอยุติการบรรยาย So we've spoken about the kilesa and the end of kilesa, and we've used up enough time in doing so. And we don't want to go over too much like we did the other night. So this is a good time to end for tonight's talk. We will speak one more time about some secrets about the kilesa, some details and secrets about them. So in 2 more nights you'll hear about those secrets, but for tonight this is enough. Thank you for coming, and good night.